Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ачара ду аилашымҭаз, амҳараҿы бжьык аагеит. Унан, иҳахьзеи, ааи, зыԥсындаз, амитә ҳахьит, ҳҭаца дцеит. Аҭаҳмада дызҩахаз аҵәца иқьышә ишазыԥшыз инхеит. Нас ихәлашәаз ибжьы нацҵан, шәанаџьалбеит, ҳҭаца дцеит. Уорад, уаридара, уорадара. Уорад, уаридара, райдара. Уорад, уаридара, уорадара. Уорад, уаридара, райдара. Уезыргьы Базар Гәашага иашәа мҩамжара иҿахҵәеит. Уи аԥсахит аршанхага, амитә ҳахьит, ҳҭаца дцеит. Еицыкәашоз анхәеи абхәеи шышьақәзыркьакьаз инхеит. Рлымҳа иҭасыз рыбӷа архәеит, ааи, ҳашԥалшьи, ҳҭаца дцеит. Уорад, уаридара, уорадара. Уорад, уаридара, райдара. Уорад, уаридара, уорадара. Уорад, уаридара, райдара. Ус уаҟа гәыла аҭаҳмада дахьтәаз ҿааиҭит абас. Дадраа, ҳҭаца дцеит, избанда, илбаз иакәӡам дыззааргаз. Уорад, уаридара, уорадара. Уорад, уаридара, райдара. Уорад, уаридара, уорадара. Уорад, уаридара, райдара. Уорад, уаридара, уорадара. Уорад, уаридара, райдара. Уорад, уаридара, уорадара. Аинтерес зҵоу ажәабжьқәа. Франсуа Рабле капеик имамкәа даанханы дыҟан. Лионтәи Парижҟа дызлацашаз амҩа ахәгьы изнымхеит. Ас данаанха, уи ақьаад пакет хәыҷқәа ирҭеиԥсеит ашьақар, урҭ акаҿы ианиҵеит аҩыра, ашҳам аҳәынҭқар изыҳәа, аҩбатәи аҿы ашҳам аҳәынҭқар ԥҳәыс лзыҳәа, Ахԥатәи аҿы ашҳам актәи аминистр изыҳәа. Арҭ апакетқәа еиҳа иахьырбашаз аҭыԥаҿ иқәиҵеит асасааирҭа аномер аҿы. Амаҵуҩԥҳәыс ауада илзыргоз арҭ аҩырақәа зныз апакетқәа анылба, дрыԥхьеит, нас дцан реиҳабы иалҳәеит илбаз атәы. Уи иаразнак астражаа аадрыԥхьеит. Ашәҟәыҩҩы иаразнак дааркын, бџьарла еибыҭаз анаскьагацәа наидҵан, Парижҟа дрышьҭит. Парижтәи апрокурор иҿаԥхьа Рабле иҿы иқәшаҳаҭхеит игәы иҭаз ацәгьоуразы уи иус шакәу ашьақәырӷәӷәаразы. Ахә-пакетк иҭаз ашьақарқәа иҿы инҭаԥсаны ифеит. Дарвин шьыбжьхьафаразы дааԥхьан сасра. Астол аҿы иара иаԥхьаҵәҟьа дтәан даараӡа иԥшӡаз ԥҳәыс ҿак. Мистер Дарвин, лҳәан, лхы-лҿы лхаччо аҵарауаҩ диазҵааит. Шәара ишьақәшәырӷәӷәоит ауаҩы амаамын дахылҵит ҳәа. Ари агәаанагара сара схы иазыскыргьы ауама ҳәа диазҵааит. Ҳәарас иаҭахузеи, иҳәеит аҵарауаҩ, аха шәара шәахылҵит ибжьааԥнытәым даараӡа иԥшӡоу амаамын ҳәагь нациҵеит. Уаххьа ифарц Рафаель атрактир аҿы аԥенџьыр азааигәара иҟаз столк аҿы днатәеит. Атрактир иацәыхарамкәа ԥҳәыск дтәаны аԥшқа дыкны ашәа изылҳәон, лааигәара дгылан лыҷкәын аиҳабы. Аилашәшәымҭаз италиатәи ахәылԥаз ссиршәа иԥшӡан. Рафаель иҭаххеит ари асахьа ссир аҭыхра, аха инапаҿы излаҭихуаз акгьы имамызт. Рафаель аҩы ауалыр хәыҷ иԥшаан, уи ахҩагьежь аҿы аԥҳәыси аԥшқеи лыҷкәыни рсахьа ҭихит. Ари асахьа Рафаель атрактир зтәыз ииҭеит, иифаз ахә ацымхәрас. Иахьа ари акартина дыруп Мадонна Седиа ҳәа, уи ҵәахуп Пита ахан аҿы Флоренциа. Аблақәа руа сышәҭа инала, схәыцра иалам сгәаҵа ԥха, иҟоуҵар абзиабарала, бымӡа саблит сеиқәымха. Иҟоуҵар абзиабарала, бымӡа саблит сеиқәымха. Ух, шьыри, шьыри, сара сгәында, сызбыргәаҟуазеи сара? Бзиабарала нас сгәыла, ҳаиқәшәароузеи нас ҳара? Ух, шьыри, шьыри, сара сгәында, сызбыргәаҟуазеи сара? Бзиабарала нас сгәыла, ҳаиқәшәароузеи нас ҳара? Сыла иабом амра ԥхара, илашьцамхеи са сдунеи, зегь ангәырӷьо сылашара, агәырҩа цәгьа са санеи. Зегь ангәырӷьо сылашара, агәырҩа цәгьа са санеи. Ух, шьыри, шьыри, сара сгәында, сызбыргәаҟуазеи сара? Бзиабарала нас сгәыла, ҳаиқәшәароузеи нас ҳара? Ух, шьыри, шьыри, сара сгәында, сызбыргәаҟуазеи сара? Бзиабарала нас сгәыла, ҳаиқәшәароузеи нас ҳара? Адәы бықәуп браҳаҭны, сара сҭынчым бысгәаԥхо, сбыргәаҭеиуеит амца схыжьны, аха дарбан ба бызхо? Сбыргәаҭеиуеит амца схыжьны, аха дарбан ба бызхо? Ух, шьыри, шьыри, сара сгәында, сызбыргәаҟуазеи сара? Бзиабарала нас сгәыла, ҳаиқәшәароузеи нас ҳара? Ух, шьыри, шьыри, сара сгәында, сызбыргәаҟуазеи сара? Бзиабарала нас сгәыла, ҳаиқәшәароузеи нас ҳара? амифқәа, ахаарақәа ртәыла, Карамелиа ахаарақәа раҳҭнықалақь. Анкьа зны иҟан тәыла хәыҷык, уи ибжьааԥнытәымыз ахьӡ Ахаарақәа ахьӡын. Ахаарақәа аҳҭнықалақь Карамелиа анҭыҵ идуӡӡоу араҵла аҵаҟа кәыкәымк иҟараз ҩнык аҿы дынхон Ниго зыхьӡыз хәыҷык. Зынӡа исхашҭит исҳәарц абри атәылаҿы аҩнқәа аварениа зҭаҭәоу аҟәбарқәа иреиԥшын. Ахаарақәа ртәылаҿы ақәа иауазгьы хааны акәын ишыҟаз, акырцх ацынхәрас ашьақар ԥшьыхақәа каԥсон. Карамелиа аҳҭны алумаатә ӡиас агәылсны ицон. Ааԥынраз ианхыҵуаз ашәаҟьа хачыла иаауан ашоколад цәаҟьақәа рыла еибыҭаз адамбақәа ирыбжьаланы. Ахәыҷы леишәацәгьақәа иамҵхәны ацәаҟьақәа анрамхацәацәоз, усҟан иҵаӷахон, адамба аремонт азыҟаҵара аҭаххон. Алумаат ахықә иахысны анхацәа ирыҵалар ауан. Араатәи ахәыҷқәа рҭаацәеи рырҵаҩцәеи убри азы есымша ахәыҷқәа рхы-ргәы иҭарҳәон адамба ацәаҟьақәа рымцәацәарц. Аха уи иазхәыцуадаз, ахәыҷқәа ашоколад рцәацәон, ашәагьы рҳәон: ҳара гозанахь ҳҭахӡам ашәыргьы, иара убас азефиргьы, зегь раҳ иаҳгәаԥхоит ашоколадтә дамба. Акы, ҩба, хԥа, 10, оф, шаҟа ихааузеи, ҳара алумаат ҳҭахӡам, адамбақәа ҳзыԥшуп. Ауаа убриаҟара иангәаҟ, аҵыхәтәаны ирыӡбеит ахәыҷқәа рзы аскверқәеи абаҳчақәеи рҿы аӡҭарчқәа рыргылара, уи ала ргәы хырхырц, адамбақәа ирыламкьысырц. Ари ирхәыцыз аус ииашангьы алҵшәа ауит, ахәыҷқәа аӡҭарчқәа дырҭәын, адамбақәа рхашҭит. Карамелиа амҩадуқәа акаҭран ацынхәрас ирис ала ичаԥан, ирис ауалыр дуқәа рҿы идырӡыҭуан, нас амҩаду иқәырҭәон, арапага машьынала идыриашон. Ашоура аныҟаз амшқәа раан амҩасцәа иӡыҭны иҟаз аирис ршьапқәа амкырц, амца рцәага амашьынақәа ашланг ҭбаақәа рыла амҩадуқәа аӡы рықәырҭәон. Карамелиаа гәырӷьахәха, хьаа-баа рымамкәа инхон, есышьыжь аԥарҭахалтә амра ангылоз адәахьы идәылҵуан, дара-дара аԥсшәа еибырҳәарц, акакао шыхь агәылацәа аарԥхьарц, ахаа-мыхаақәа ирыдрыԥхьаларц. Ари иоума уажәы ихадароу ҳара ҳзыхцәажәоз Ниго, ара аҵла амҵа инхоз иакәымзи? Ниго иҭаацәа заа рыԥсҭазаара иалҵын, иара имацара заҵәык даанханы дыҟан. Ихы акаканцәа хаҵаны акырцх анауазгьы дымшәаӡакәа дныҟәон. Усҟан Карамелиаа шәаны аҩныҟа иҩны ицаны рҽанырҵәахуаз, Ниго амҩадуқәа рҿы днеиааиуан, ашьақар ԥҽыхақәа ажәҩан иалшәшәоз рыла иҿы ирхаауан. Ҽнак Ниго имацара иҟазааразы игәы ҿыӷьын иӡбеит аӡәызаҵәык имаз Иуа иаб иашьа Тхило иахь сасра ацара. Акаканцәа хылԥа ихы инахеиҵан, амҩа днықәлеит. Иҭышьуамызт шьапақәа, дынхагәышьан дыцәгьамкәа, имагәышьан џьмажәаха, ироуп ҳәа дгәыӷуан аӡә иаха. Аха ӷьычцәа иагәарҭан, иачычеит иџьма гәарҭан. Ала лымбатә ихҭырган, иԥсы уаха џьмак ҭырган. Шьапагәа, Шьапагәа, усқәа рхахьеит Шьапагәа. Шьапагәагьы дырхеиуан, дмыцәаӡакәа дыхжәеиуан. Урҭ иахьмара иҵаша, уажә ирбазма аҵашьа. Ажәаха амш хәылбыҽхамҭаз, аӡын мра. Аччабжьы ибла инархылеит, асас иҭоуп дахьқәаз аҵамхароуп шьапқәа. Иџьмазаргьы нарзишьит, аишәақәагьы неиԥишьит. Ирфон, иржәуан, игәырӷьон, иаԥҵаҳәангьы инеимырдон. Шьапагәа, Шьапагәа, ушԥарфазеи, Шьапагәа? Шәас уара агәараҳәа, ишәҳәа уара аӷьараҳәа, аҳаҳаи рари рагәа, ари жәаха бжьапагәа, ажәахатәи ахала, ҳаԥхьа иқәлеит мариала. Аҳаҳаи рари рагәа, ари жәаха бжьапагәа. Шьапагәа, Шьапагәа, ушԥарфазеи, Шьапагәа? Дкәаша-кәашон Шьапагәа, гәырӷьара дардагәа, избаҭозма цәгьара ҳәа, дгьежьуа дықәын афаҳәа. Аӷьычра акәын хаҭала, ачара зиуаз гәыҭыӷьала, аҽыҩ-сыҩҳәа илацәхәыцуан, аҩыза лыцәгьаз иацәкьысуан. Шьапагәа, Шьапагәа, ушԥарфазеи, Шьапагәа? Сасцәа дахьқәоуп аиаша, ҳаӷоу-саӷоу иниаша, рерамақәа, рерагәа. Ушԥарфазеи, Шьапагәа? Шьапагәа, Шьапагәа, ушԥарфазеи, Шьапагәа? Шьапагәа, Шьапагәа, ушԥарфазеи, Шьапагәа? Шәазыӡырҩы аԥсуа поет ҿарацәа ражәеинраалақәа. Лиудмила Хьыбба. О, ҳашьхақәа! О, ҳашьхақәа, доуҳала шәыӷәӷәазар, ҳҵеицәа рҳақ ишақәнаго ишәшәа, ҳшьамдгьыл ҳамазкуа дзымҵасуа дакуазарц ҳныхақәа шәымчра шәырӷәӷәа, о, ҳӡиасқәа, доуҳала шәыӷәӷәазар, ҳҵеицәа рҳақ ишақәнаго ишәшәа, ҳчеиџьыка иалачоз рабџьар дҭырҟьазар, иццышәха жәлар раԥхьа икаршәшәа, о, ҳашьхақәа, доуҳала шәыӷәӷәазар, ҳҵеицәа рҳақ ишақәнаго ишәшәа, о, ҳӡиасқәа, доуҳала шәыӷәӷәазар, ҳҵеицәа рҳақ ишақәнаго ишәшәа. Икылԥшуа итәоуп. Иҩаскьага ҳаԥык азааигәа бга хәыҷык аҳҵас инхоит, иахьа хәлаанӡа икны ирзааго аԥацәа гәтыжьла ирчоит. Гәарҭак ныҟәгатәыс ишамоугь, еилахарада еилгоит, рыфатә-рыҩтә азы анцәа дшами, иара џьоук акәытқәа рааӡоит, аҳабла ду аҿ ахьӡ аныҩит, иаҵасиркырц ахәдацәа, згәы ԥҵәахьаз иара иазыҩит, хәдацәахьы иазгылеит аӷацәа. Маскьаҭла рпатронақәа еиҵарҵеит, абџьар дырхиеит ишҭҟьара, зехьынџьара шьацҳәа шьҭарҵеит, амҩақәа иркит дара. Агызмал амбақәа кызаап, ахаҩарагьы баша иԥшызаап, аҳабла ргәеибакра рхашҭыр, знык иааиқәтәахыр гәыҽанра, икәырбзо иҭаларц рашҭа, икылԥшуа итәоуп уажә џьара. Уаханахыс, уаханахыс ҳуада хьшәашәоуп, иҭацәуп, схәыцрақәа лаӷырӡышоит, сырхаанхеит, сзаҵәуп. Санымшәаргьы аринахыс исҳәап, сшәиуп, исхызгахьоу кәнызшьаз гәырҩа цәгьак сахәуп. Рызҳамҭаз ухшара удәылаԥса игәыкоуп, арыцҳара ззымгаз ҳазшазгьы длашәоуп. Иҭымра зқәашьхаз сыҩнапык иакуп, ԥсраҽнынӡа имхьшәашәо ухьӡоуп исху. Уаханахыс ҳуада хьшәашәоуп, иҭацәуп, схәыцрақәа лаӷырӡышоит, сырхаанхеит, сзаҵәуп. Сзанымшәаргьы аринахыс исҳәап, сшәиуп, исхызгахьоу кәнызшьазгьы гәырҩа цәгьак сахәуп. Сҩызцәа, Шәабаҟоу, сҩызцәа, ҳазегь ҳаицәыхҟьеит, сыла ҭраа сымала араҟа сынхеит, исызгәакьоу исымаз даҽа дунеик ахь шәагеит. Сыԥсыргьы сызгәыблыҵәҟьаз сааныжьын шәцаӡеит, шәабаҟоу, сҩызцәа, аамҭацәгьак ҟалеит, аԥсадгьыл былуеит, азы еиқәҳархоит ҳәа шәымцеи, шәабаҟоу, сҩызцәа, шәгәы ԥшқа гәаҟьеит, ҳшьамдгьыл шәшазықәԥоз, ҳарҭақәак шәрызцеит, шәабаҟоу, сҩызцәа, ҳазегь ҳаицәыхҟьеит, сыла ҭраа сымала араҟа саанхеит, исызгәакьоу исымаз даҽа дунеик ахь шәагеит, сыԥсыргьы сызгәыблыҵәҟьаз сааныжьны шәцаӡеит. Иснаруҳаит ашәҭқәа сымгәыӷӡо сышцоз, иакызшәа жәҩан гәашәқәа исхашҭит сызцоз, исхашҭит схы сгәыӷьқәа баргәмыз рацәа, исхашҭит сыгәҭыха, исыцхәоз иахьа. Рыԥшӡара аҿаԥхьа џьашьоушәа иӡыҭуа, ицәырган сырзаԥхьеит шьыбжьык сызҵысуа. Ашәҭқәа иреиӷьыз зегь реиҳа игәыгӡаз, аҩызцәа инрылҵын, исеихырхәеит нас. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акы. Баҳзаԥхьа, баҳзаԥхьа, идыргеит рыбжьы. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акы. Баҳзаԥхьа, баҳзаԥхьа, идыргеит рыбжьы. Кылкана гәаҭа амра лаԥши, сишәақәа сгәаҵа разҟыла иарҭәит. Исхашҭит схы сгәыӷьқәа ибаргәыз рацәа, исхашҭит сыгәҭыха, исыцхәоз иахьа. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акы. Баҳзаԥхьа, баҳзаԥхьа, идыргеит рыбжьы. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акы. Баҳзаԥхьа, баҳзаԥхьа, идыргеит рыбжьы. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа. Мерлин Монро, Альберт Эйнштейн, Жан-Поль Сартр, Альфред Хичкок, Владимир Набоков, Колин Фаррелл, Гвен Стефани, арҭ зегь џьаршьон илыхӡыӡаауан ԥҳәыск. Уи Мерлин Монро лакәын. Алегендартә блондинка, миллионҩыла ахацәа рыхшыҩ иахызхуаз апрезидент Џьон Кеннедигьы уи лыԥшӡара дзацәымцеит. Акызаҵәык акинокритикцәа уи лталант азҵаара ихьшәашәан иазнеиуан. Актриса лыԥсҭазаараҿы 30 киносахьаҿ лышьҭылхит. Абри амзазы уи 80 шықәса лхыҵран дыҟан. Мерлин Монро зны иазгәалҭахьан, аԥара сара сзы ихадарам, ихадароу еснагь сыԥшӡаны сыҟалароуп ҳәа. Аҵыхәтәантәи 45 шықәса рыбжьара Монро иааигәаӡоу лҭынхацәа беиахеит 100 миллион долларла. Есышықәса урҭ ироуеит 2 миллионк инареиҳаны актриса лсахьа арекламақәа рҿы ахархәара азин ауразы. Еиуеиԥшым егьырҭ аукционқәа рҿы уи лымаҭәақәа рыҭиразы хаз ахашәалахә дуқәа роуеит. Ҿырԥштәыс мызкы аԥхьа иҭихеит абеисболтә мпыл Монро лхатәы напынҵара змаз, ахәаҩ зыжәла зымҳәаз. Уи ампыл ааихәеит 191 200 доллар ҳәа. Ҳазҭагылоу ашықәс азы ажурнал Forbes Монро аабатәи аҭыԥ аҿы даԥхьаӡеит зыԥсҭазаара иалҵхьоу ауаа беиақәа рахьынтә. Иаҳхысыз ашықәс азы Мерлин лыхьӡала ироуит 8 миллион долларк. Ари ахашәалахәы акиноеҵәа лымаҭәақәа аукцион аҿы рыҭирала иҟалеит. Актриса бзиа дызбоз Марлон Брандо илзааишьҭыз ателеграмма ҭихеит 26 000 доллар ҳәа. Агәылҟаԥшь акварелла иҭыху асахьа Мерлин Џьон Кеннеди изы ҭихеит 78 000 доллар ҳәа. Ахьтә сааҭ Монро Кеннеди ҳамҭас илҭаз 1962 шықәсазы ирҭиит 120 000 доллар ҳәа. Голливудтәи акиноеҵәақәа рахьынтәи Монро лроль ахәмарра раҭәашьахеит Эшли Џьадд, Мире Сорвино. Арҭ актрисацәа ҩыџьагьы цәырҵит алента «Норма Джин и Мерлин» 1996 шықәсазы. Иахьа Монро лроль ахәмарраз акандидат анумер акы ҳәа дыԥхьаӡоуп Шарлиз Терон. Том Хенкс иӡбеит акиносахьа анцәахша продиусерс азыҟалара. Уи алегендартә актриса Монро лыԥсҭазаара изкуп. Ароль хада анагӡаразы апродиусер иҭахуп хымԥада Терон лыҟалара. Узлаԥшыда снышьмцакәа, о, сыбзиабара еиқәырха, о, сыбзиабара еиқәырха. Шьҭа сабацари, исызгәамҩо, уаҳа бжьык саҳаӡом, исызгәамҩо. Ала дарбан еиҳа игәакьаз, исызгәакьо. Уи аҭак аӡәгьы иҟаиҵом, уи аҭак аӡәгьы иҟаиҵом. Гәыӷрак сырҭарц рҭахушәа, аӡәқәа рыԥшааҩуа рыԥсы ҭбоит. Сгәырҩа мыжда лаӷырӡушәа, ицәаз сыҩаӡә иахьырбоит. Амза гылоит иаҭахӡамкәа, алахь иқәуп аҵх уаха. Узлаԥшыда снышьмцакәа, о, сыбзиабара еиқәырха, о, сыбзиабара еиқәырха. Шьҭа сабацари, исызгәакьо, уаҳа бжьыхак саҳаӡом, исызгәакьо. Ҳауа дарбан еиҳа игәакьаз, исызгәакьо. Қырҭтәыла Борис Паҷаӡе ихьӡ зымдыруа уаҩ дыҟамзар ҟалап. Ашьапылампыл абзиабацәа иахьагьы алегенда еиԥш илацәажәоит, уи ихьӡ хашҭра ақәым. Борис Паҷаӡе икариера аетап хада иалагоит 1936 шықәса инаркны. Усҟан зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын Спартаки Тифлистәи Динамои рмаҷ СССР аҿархәмарразы. Уи аамҭазы Тифлистәи Динамо рацәак иларҵәарамызт. Ашьапылампыл абзиабацәа агәыӷрагьы рымаӡамызт Тифлиса аиааира ргап ҳәа. Ахәмарра зегь ззыԥшыз еиԥш иалагеит. Спартакаа ҩ-мпылк ҭадыршәын ԥхьаҟа еихеит. Аха хәыҷы-хәыҷла Тифлисаа ацашьа еиҭаркын, амаҷ 3-3 ҳәа инарыгӡеит. Хымш раамышьҭахь урҭ акомандақәа аҩынтә раан еиқәшәан, иацҵаз аамҭазы Тифлисаа аиааира ргеит. Уи амаҷ акыраамҭа аҿатә хәмаррақәа рсенсациа еиԥш иалацәажәон. Иабаанага уи усҟан аӡәгьы изымдыруаз Тифлистә Динамо? Изусҭцәақәада урҭ ашьапылампылҩцәа еицырдыруаз Спартакаа ириааиз? Усҟан урҭ азҵаарақәа рҭак аӡәгьы издырӡомызт, аха уаантәи иалагоит иахьатәи Қарҭтәи Динамо аҭоурых. Усҟаноуп раԥхьаӡа данырба, данеилыркаа уажә зыхьӡ хашҭра зқәым Борис Паҷаӡе. 1936 шықәсатәи амаҷ збаз ашьапылампыл абзиабацәа ргәаларшәарала, усҟан уи раԥхьаӡа ирбеит ари ахәмарра аԥшӡара ду шаҵоу. Адәы данаақәла инаркны, Борис Паҷаӡе ахәаԥшцәа хихон ихәмарра иалаз афырхаҵарала. Иџьашьатәӡамызт абри аҩыза ихадоу афорвард дызмаз акоманда аиааира шнагазгьы. Уи уажәгьы ирхамышҭуа хҭысын. Паҷаӡе ахәаԥшцәа зыкласс ҳаракыз ахәмарра дирбон, уи азоуп 10 шықәса икоманда каԥҭанс дшыҟаз. Адәаҿы иҟаиҵоз зегьы ихатәы ҟазара аарԥшра акәымкәа, аиааираз ақәԥара иазкын. Уи ала Борис Паҷаӡе иаамҭа ԥхьаҟа акыр дазцеит. Хынтә Паҷаӡе СССР-тә аҿа архәмаррақәа рфинал далан, аха икоманда аиааира иазымгеит. Фынтә иара дахьыхәмаруаз Қарҭтәи Динамо апризтә ҭыԥқәа ааннакылон, аха ичемпионханы изыҟамлеит. Уи, уахәымшкәа иуҳәозар, Борис Паҷаӡе аҭыԥ ду никылоит Қырҭтәылатәи ашьапылампыл аҭоурых аҿы. Паҷаӡе ишьҭанеиуаз акомандақәа СССР ачемпионат аҿгьы аиааира ргеит, аҿатә хәмаррақәа рҿгьы. Ианакәызаалакгьы урҭ рыхәмарра ԥшӡан, иӷәӷәан, урҭ Паҷаӡе дзыхәмаруаз ирзынижьыз ашьапылампыл иасуан. Иснаруҳаит ашәҭқәа сымгәыӷӡо сышцоз, иакызшәа жәҩан гәашәқәа исхашҭит сызцоз, исхашҭит схы сгәыӷьқәа баргәмыз рацәа, исхашҭит сыгәҭыха, исыцхәоз иахьа. Рыԥшӡара аҿаԥхьа џьашьоушәа иӡыҭуа, ицәырган сырзаԥхьеит сыбзиа сҵысуа. Ашәҭқәа иреиӷьыз, зегь реиҳа игәыгӡаз, аҩызцәа инрылҵын, исеихырхәеит нас. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акын. Басаԥхьа, басаԥхьа, идыргеит рыбжьы. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акын. Басаԥхьа, басаԥхьа, идыргеит рыбжьы. Кылкана гәаҭа, амра лаԥши, сишәақәа сгәаҵа разҟыла иарҭәит. Исхашҭит схы сгәыӷьқәа, ибаргәыз рацәа. Исхашҭит сыгәҭыха, исыцхәоз иахьа. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акын. Басаԥхьа, басаԥхьа, идыргеит рыбжьы. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акын. Басаԥхьа, басаԥхьа, идыргеит рыбжьы.